Mifa A20 versus Eagle Elite 2. Speaker China versus speaker lokal. Mana yang lebih bagus ya? Halo, Gadget Pro di sini. Nah, kali ini saya akan membuat video review singkat mengenai Eagle Elite 2 updated version dan sekaligus akan saya adu dengan Mifa A20. Kenapa ya saya bandingkan Eagle Elite 2 dengan Mifa A20? Ya, walaupun Mifa A20 tidak digadang-gadang sebagai speaker outdoor seperti Eagle Elite 2, tapi banyak yang memuja kualitas suara Mifa A20. Nah, saya penasaran nih, apakah speaker lokal Eagle Elite 2 yang dipuji juga kualitas suaranya sama bagusnya atau bahkan lebih bagus daripada Mifa A20? Dengan harga yang kurang lebih sama, kira-kira lebih worth beli yang mana ya? Oke, pertama saya akan bahas spesifikasi masing-masing speaker dulu. Dimulai dari Eagle Elite 2. Nah, yang sekarang rilis itu updated version ya. Mungkin kalian akan bertanya-tanya, apa sih hebatnya speaker buatan Bandung ini? Kita jabarkan dulu mulai dari drivernya. Nah, speaker ini memiliki front-facing passive radiator dan dual high-quality full range driver. Panjang ya istilahnya. Pokoknya intinya, dengan spesifikasi ini, suara bass menjadi lebih punchy, treble menjadi jernih, dan suara vokalnya lebih jelas terdengar. Lalu suara bassnya juga dibantu dengan fitur yang namanya Max Bass Intelligent Bass Enhancement. Jadi suara low atau bassnya lebih terdengar dan tidak asal mendem. Oke, itu kalau dari sisi suara. Nah, kalau dari fiturnya gimana ya? Untuk fiturnya, koneksinya aja lengkap. Kita sebut saja ada Bluetooth 4.2, colokan aux 3.5 mm, slot micro SD, dan NFC. Dan yang tidak disangka-sangka, dengan kapasitas baterai 4400 mAh ini, speakernya bisa jadi power bank. Ya, walaupun pengisiannya tidak cepat, tapi ya cukuplah untuk baterai cadangan HP. Dan untuk dipakai teleponan, pakai speaker, bisa banget. Jadi suara yang dihasilkan juga jelas dan tidak perlu menempelkan speaker sampai ke telinga. Nah, karena digadang sebagai speaker outdoor, kita harus lihat spesifikasi outdoornya dulu. Untuk spesifikasi outdoor, speaker ini sudah dilengkapi dengan TPU dan silicone sheet yang aman kalau jatuhnya kira-kira sekitar 1 meter. Nah, tahan air nggak ya? Iya, tahan air. Jadi, speaker ini dilengkapi dengan IP rating IP67, jadi mau disemprot air pun juga tidak masalah. Tapi sebaiknya jangan direndam dalam air ya. Nah, tadi kita sudah bahas tentang speaker Eagle ya. Nah, sekarang kita mulai ke Mifa A20. Sebenarnya kalau untuk Mifa A20 saya sudah pernah bahas lengkapnya di video sebelumnya. Jadi linknya saya sertakan di kolom deskripsi ini dan di bagian atas video ya. Jadi speaker ini sempat saya rekomendasikan di video-video sebelumnya. Ya, salah satu merek speaker yang paling dicari di Indonesia. Karena harganya terjangkau, mereknya terkenal, lebih mengutamakan bass, pokoknya worth deh. Tapi gimana ya kalau diadu suaranya dengan Eagle? Nah, ini saya sudah coba untuk mengadu suaranya. Saran saya sebaiknya memakai headphone atau earphone untuk mendengarkan perbedaan suaranya. That's good.
Oke, sudah dicek? Gimana kira-kira suaranya? Pertama dari sisi Eagle Elite 2, suaranya berasa lebih keluar dan lebih keras dengan volume yang sudah saya set lebih pelan daripada Miva A20. Kualitas suara vokal Eagle Elite 2 juga lebih jelas terdengar. Nah, kalau untuk suara vokal saya tidak bisa upload ya karena masalah copyright. Nah, kalau untuk suara instrumental juga lebih jernih terdengar di Eagle. Bassnya lebih punchy, walau untuk keseluruhan suaranya lebih dominan mid ke high. Di Miva A20, menurut saya suara yang keluar kayak ya sekitar nanggung gitu deh. Mendem mungkin ya istilahnya. Bass Miva mungkin kalau tidak dibandingkan sebelah-sebelahan dengan Eagle Elite 2 terdengar superior. Tapi jika saya bandingkan sebelah-sebelahan dengan Eagle Elite 2, suara Miva berasa flat dan kurang nendang. Kalau ini mungkin karena masalah burn-in, kayaknya enggak deh. Karena dua speaker ini sudah sekitar 2 bulanan saya pakai. Apalagi Miva, dari awal rilis saya sudah pakai. Jadi bisa dibilang ini adalah performa terbaik dari masing-masing speaker. Dengan harga yang kurang lebih berdekatan, menurut saya lebih worth untuk membeli Eagle Elite 2. Kenapa? Karena ada beberapa fitur yang tidak ada di Miva A20, contohnya seperti IP ratingnya anti air, bodi yang seperti badak yang tahan benturan, dan juga ada fitur NFC yang walaupun tidak dipakai di saya dan bisa jadi power bank. Nah, dan satu lagi yang paling penting, suara Eagle juga lebih keras, jauh lebih keras dibandingkan dengan Miva A20. Jadi kalau dibilang ini adalah speaker untuk outdoor ya memang cocok banget. Kalau dibilang Miva lebih bagusnya di mana? Mungkin kalau dipaksakan mereknya kali ya lebih terkenal. Oh ya, tampilannya juga lebih premium, lebih bagus. Jadi cocok kalau dipakai di kamar, jadi lebih keren kamarnya. Tapi ya balik lagi ke selera musik masing-masing ya. Kalau kita tanya tentang kualitas suara, jadi saran saya lebih baik kita dengarkan langsung speakernya di tempat kalian masing-masing dibandingkan didengar di YouTube saja, karena pasti beda sensasinya. Sekian video review singkat dari Gadget Bro. Please klik subscribe untuk keep update dengan video-video yang baru diupload. Dan klik thumbs up jika kalian suka dengan video ini, dan bantu share juga untuk teman-teman kalian yang butuh masukan waktu mau beli barang. Stay safe and sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye!